Iki kiganiro cerekeye ukwitegurira umwaka w'ishure w'2024 ushira 2025. Mu mwaka w'ishure twaraye turangije w'2023 ushira 2024, twaratanze ikibazo ku banyeshure bahejeje umwaka w'icenda kugira ngo dutoremwo abafise uburenganzira bwo kuja mu mwaka wa mbere w'amashure y'inyuma y'ishure shingiro. Abakoze ico kibazo bangana n'79,887. Twihweje ingene abanyeshure bamenye, tugafatira kandi no ku bibanza dusanzwe dufise mu mwaka wa mbere w'amashure y'inyuma y'ishure shingiro, ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi bwaciye bufata ingingo zikurikira: Abanyeshure bemerewe kuja mu mwaka wa mbere w'amashure y'inyuma y'ishure shingiro babwirizwa kuba baronse n'imiburiburi amanota 64 ku 200, ni ukuvuga amanota 32% muri iki kibazo ca leta twita concours national. Ni ukuvuga yuko abanyeshure bamenye ku rugero rw'ibice bingana 79.8%. Abanyeshure bayobewe bangana n'16,097, ni ukuvuga abanyeshuri 135 kuri buri komine, canke ni ukuvuga abanyeshure batanu bayobewe ku mutumba. Abo rero bayobewe barashobora kuza kwiyandikisha muri ya mashure y'imyuga twita ama centre d'enseignement des métiers, canke bagasaba ibibanza vyo kudubura ku mashure ivyo bibanza bisanzwe biriko. Abanyeshure bamenye iyo concours bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro canke kuja mu mashure ya leta yo mu gisagara ca Bujumbura mu bisata vyigisha ubuhinga, no kuvuga les filières techniques, scientifiques, indimi canke abigisha ivyo abiga ivyo kwigisha. Abo nabo babwiza kuba baronse amanota 101 ku 200, ni ukuvuga amanota 50.5%. Twomenyesha yuko muri uyu mwaka w'ishure tugiye gutangura, mu banyeshure tuzokwakira mu mashure y'uburaro hiyongeyeko abanyeshure 5000. Ni naco gituma mwumva amanota twakiriyeko mu kuja mu mashure y'uburaro ari make ugereranije nayo twahora dufatirako mu myaka iheze. Aka ni akigoro leta yagize, leta yakoze kugira ngo dushobore kwakira abanyeshure benshi mu mashure y'uburaro. Twomenyesha kandi yuko abanyeshure b'abatwa bashoboye gutora ico kibazo ca concours bose bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro, ni ukuvuga umunyeshure w'umutwa ashobora kuba yaronse n'imiburiburi 68 ku 200 afise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'uburaro. Ku banyeshure b'abatwa 175 bakoze concours national, 124 nibo bashoboye kumenya ico kibazo ca concours national. Twamenyesha yuko abanyeshuri baronse amanota 60 n'imiburiburi 64 ku 200, ni ukuvuga 32%, batashoboye kuronka uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro canke mu mashure ya leta yo mu gisagara ca Bujumbura, bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'amakomine, mu makomine basanzwe baturukamwo canke aho hose bazoronka ikibanza. Mu mashure y'imyuga amwe twita centre de formation professionnelle hazojayo abanyeshure basanzwe batoye ico kibazo ca leta concours national, ariko nibo bazoja kwiyandikisha kuri ayo mashure. Hanyuma amashure bishitse akaronka ibitigiri birengeye ubushobozi afise, bazoca bakoresha ikibazo kugira ngo bahitemwo abaciye ubwenge kurusha abandi. Mu mashure y'akarorero naho nyene twarashizeyo abanyeshure bahejeje umwaka w'icenda, ariko abo twashizeyo twafatiye ku manota baba baronse, ni ukuvuga abarose amanota meza cane kurusha abandi. Tugerageje rero kuraba ingene intara zagiye zirarusharushanya mu kumenya, dusanga intara ya Karusi ariyo yabaye iya mbere n'umwimbu w'amanota 97.16%, hagakurikira intara ya Makamba yarose novuga umwimbu, taux de réussite, wa 90.7%, hagakurikira Muyinga yarose umwimbu w'amanota 88.5%. Iya kane ni intara ya Ruyigi yarose umwimbu w'amanota 87.54%. Iya gatanu ni intara ya Kayanza yarose umwimbu w'amanota 85.36%. Iya gatandatu ni intara ya Muramvya yarose umwimbu w'amanota 85.18%. Iyindwi ni intara ya Cankuzo yarose umwimbu w'amanota 83.27%. Iy'umunani ni intara ya Ngozi yarose umwimbu w'amanota 81.1%, hagakurikira intara ya Bubanza yabaye y'icenda ifise umwimbu w'amanota 80.53%. Iy'icumi ni intara ya Rutana yarose umwimbu w'amanota 79.20%. Intara ya 11 ni intara ya Kirundo yarose umwimbu w'amanota 79.3%, hagakurikira intara ya Gitega yarose umwimbu w'amanota 78.40%, hagakurikira intara ya Bujumbura yarose umwimbu w'amanota 76.13%. Iya 14 ni intara ya Cibitoke yarose umwimbu w'amanota 73.49%. Iya 15 ni intara ya Mwaro yarose amanota 72.30%. Iya 16 ni intara ya Bururi yarose amanota 71.35%. Iy'17 ni intara ya Rumonge yarose amanota 68.30. Intara ya 17 ni intara ya Rumonge yarose amanota 68.31%. Iya 18 ni gisagara ca Bujumbura yarose amanota 67.53%. Ikomine 10 za mbere: iya mbere ni komine ya Bugenyuzi yo mu ntara ya Karusi yarose umwimbu w'amanota 99.52, hagakurikira ikomine ya Buhiga yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 97.64%. Iya gatatu ni komine Gitaramuka yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 97.51%, hagakurikira iya kane komine Mutumba yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 96.35%. Iya gatanu ni komine Gihogazi yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 96.16%. Iya gatandatu ni komine ya Shombo yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 95.96%. Iy'indwi ni komine Kayogoro yo mu ntara ya Makamba yarose ibice 95, amanota 95, murantunga, n'ibice 71%, hagakurikira ikomine ya Rugazi yo mu ntara ya Bubanza. Yaronse amanota 95.60%. Iy'icenda ni komine Nyabikere yo mu ntara ya Karusi, yaronse amanota 95.10%. Intara ikomine yabaye iy'icumi ni komine Bugabira yo mu ntara ya Kirundo, yaronse amanota 95.9%. Ikomine zabaye iza nyuma Nyamurenza yaronse umwimbu yo mu Nyamurenza wo mu ntara ya Ngozi, yaronse umwimbu w'amanota 68.59%. Hagakurikira komine Gitanga yo mu ntara ya Rutana, yaronse amanota 68.53%. Hagakurikira komine Mugamba yo mu ntara ya Bururi, yaronse amanota 67.75%. Hagakurikira komine Bubanza yo mu ntara ya Bubanza, yaronse amanota 67.64%. Hagakurikira komine Nyabiraba yo mu ntara ya Bujumbura, yaronse amanota 65.88%. Hagakurikira komine Vyanda yo mu ntara ya Bururi, yaronse 64.63%. Hagakurikira komine Rumonge yo mu ntara ya Rumonge, yaronse amanota 63.46%. Hanyuma hakaza komine Kayokwe yo mu ntara ya Mwaro, yaronse amanota 62.53%. Hagakurikira komine Murwi yo mu ntara ya Cibitoke, yaronse amanota 61.79%. Iya nyuma mu makomine yose ni komine Ntahangwa yo mu gisagara ca Bujumbura, yaronse umwimbu w'amanota 60.66%. Shure 10 ya mbere yamenye kurusha ayandi: iya mbere ni Lycée d'Excellence yo mu Ngagara mu gisagara ca Bujumbura, yaronse umwimbu w'100% n'amanota moyenne, ivyo twita moyenne, 86.29%. Iya kabiri ni ishure y'akarorero y'Igitega, Excellence Musinzira, nayo nyene yaronse umwimbu w'100% n'amanota moyenne 83.11%. Ya gatatu ni ishure y'akarorero Saint Joseph yo mu Rusengo mu ntara ya Ruyigi, nayo nyene yaronse umwimbu w'100% n'amanota moyenne 82.11%. Iya kane ni ishure y'akarorero y'Imakamba mu ntara ya Makamba, yaronse umwimbu w'100% n'amanota moyenne 79.94%. Iya gatanu ni ishure y'akarorero y'Imusenyi hari yitangara mu ntara ya Ngozi, nayo nyene yaronse umwimbu w'100% n'amanota moyenne 78.45%. Hagakurikira Ecole Saint Joseph y'i Bujumbura, nayo nyene yaronse umwimbu w'100% n'amanota moyenne 76.84. Hagakurikira SOS yo mu Rugombo mu ntara ya Cibitoke, nayo nyene yaronse umwimbu 100% na moyenne y'amanota 76.43%. Hagakurikira iy'umunani, Ecole Saint Archange y'Ingozi, nayo nyene yaronse umwimbu 100% n'amanota 74.21%. Iy'icenda ni NR Nyabugete yo muri komine Muha mu gisagara ca Bujumbura, yaronse umwimbu w'100% n'amanota 72.53%. Iy'icumi ni Petit Séminaire Dutwe yo mu ntara ya Ruyigi, nayo nyene yaronse umwimbu 100% n'amanota moyenne 71.11%. Amashure 10 ya nyuma, sinza kuza ndavuga umwimbu. Ya mbere ni Ecofo Katazimiza yo muri komine Bisoro mu ntara ya Mwaro. Iyindi ni EFRASAP yo muri Muha mu gisagara ca Bujumbura. Iyikurikira ni RTP Bubanza yo muri komine Bubanza mu ntara ya Bubanza. Iyindi ikurikira ni EMP yo muri gisagara ca Bujumbura, muri komine Ntahangwa. Iyikurikira ni CS Sakab yo muri komine Muha mu gisagara ca Bujumbura. Iyikurikira ni LT Bukirasazi muri komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura. Iyikurikira ni Lycée Idéal de l'Horizon yo muri komine Mukaza mu gisagara ca Bujumbura. Iyindi ikurikira ni Lycée Technique Buterere yo mu gisagara ca Bujumbura muri komine Ntahangwa. Hagakurikira Etalibu yo muri Mukaza mu gisagara ca Bujumbura. Hakaza rero ya nyuma Redemep School do Kibenga yo mu gisagara ca Bujumbura muri komine Muha. Iruhande rero y'ico kibazo concours national, twarakoresheje kandi n'ikibazo gitanga uburenganzira kuja mu mwaka w'indwi mu mashure y'akarorero. Nk'uko mubizi, ayo mashure y'akarorero ni amashure atanu, akaba ari mu buseruko, mu burengero, mu bumanuko, mu buraruko no hagati mu gihugu i Gitega. Twari dufise ibibanza 240 mu mwaka w'indwi w'amashure y'akarorero. Ni ukuvuga yuko ishure yose ifise uburenganzira bwo kwakira abana 30 mu kirasi. Intara iba ifise igitigiri c'abanyeshure ifitiye uburenganzira, kandi ico gitigiri gica kigerageza gusabikanywa n'amakomine agize iyo ntara. Ariko rero kubera ari amashure y'akarorero, abwiza kujamwo abana baciye ubwenge kurusha abandi, ari naco gituma twafashe urugero rw'amanota 70% kugira ngo umwana aronke uburenganzira bwo kuja muri ayo mashure. Ni ukuvuga yuko umwana, nubwo yoba ari uwa mbere muri komine canke ari uwa mbere mu ntara, adashikana amanota 70% ntaronka uburenganzira bwo kuja mu mashure y'akarorero. Dufatiye rero kuri ivyo, uyu mwaka twasanze hariho intara zidashobora kuronka ibitigiri vyose zari zitegekanirijwe. Aha twamenyesha yuko intara ya Bubanza yaronse ibibanza bitatu, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Kayanza yaronse ibibanza bitandatu, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Karusi yaronse ibibanza 12, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Kirundo yaronse ibibanza 11, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Muramvya yaronse ibibanza 11, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Muyinga yari ifise ibibanza 14, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Mwaro ifise ibibanza 10, yari ifise uburenganzira ku bibanza 15. Intara ya Rumonge ifise ibibanza 8, yari ifise uburenganzira ku bibanza 10. Intara ya Rutana ifise ibibanza 8, yari ifise uburenganzira ku bibanza 10. Ni ukuvuga yuko ishure y'akarorero y'i Musenyi i Ngozi yabwizwa kwakira abanyeshure 60 bavuye mu ntara za Kirundo, Ngozi, Kayanza na Muyinga. Ariko rero kubera batashoboye kuronka ibibanza vyose bari bandikiwe, ni ukuvuga yuko muri ivyo bibanza 60, ibibanza 12 vyaciye bihabwa izindi ntara zashoboye kuronka abanyeshure bashikana canke barenza 70%. Ni ukuvuga rero izo ntara zaciye zongerwa ibibanza ni intara ya Bujumbura, intara ya Cibitoke, intara ya Makamba, igisagara ca Bujumbura, intara ya Gitega n'intara ya Ruyigi. Tugasaba rero abayobozi b'izo ntara bafatanije n'abajejwe intwaro ko boshiramwo inguvu kugira ngo mu kibazo co mu mwaka uza baze bashobore, novuga, kugarura ibi bibanza bahejeje guhomba uyu mwaka. Duciye rero tuboneraho akaryo ko gusaba abayobozi b'indero mu ntara kugira ngo ku munsi wa gatatu. Igenekerezo rya 4 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka nyene, baze batonde muri wa mugwi ujejwe orientation ngaha mu gisagara ca Bujumbura, kugira ngo babahe urutonde rw'abanyeshure bashoboye kurungikwa mu mashure y'uburaro no mu mashure ya leta yo ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Tugaca rero dusaba abanyeshuri nabo ko bazoca baja kuraba aho izo ntonde zizoba zimanitse kuva ku munsi wa 4 muri iyi ndwi nyene turimwo, kugira ngo bace bitegurira umwaka w'ishure w'2024 ushira 2025, uzotangura itariki 16 z'ukwezi kw'icenda umwaka w'2024. Twashaka kumenyesha kandi yuko uyu mwaka twuguruye amashure abiri y'uburaro, ariyo yaya: irya mbere ni ishure twita Lycée Technique Nyanza-Lac, ishuri ryigisha imyuga risanzwe riri muri komine Nyanza-Lac. Ryari ryarubatswe nk'ishure ry'uburaro, ariko ryatanguye gukora mu mwaka w'2008 ushira 2009, kugeza ubu rikaba ritari bwaronke indaro. Uyu mwaka rero rizoca ritangura kuba ishure rifise indaro. Ishure rigira kabiri ni ishure ryigisha imyuga ryitwa École Technique de Référence ry'Imakamba, ryari ryegukira Ecclesia Katolika, ariko bakaba badusavye yuko tworigira ishure rya leta risanzwe ryegukiye Ecclesia Katolika kandi rifise uburaro. Ayo mashure twarayagendeye, ariteguriye koko kwakira abanyeshure mu buraro muri uyu mwaka w'ishure tugiye gutangura. Tukaba rero twifurije abigisha n'abanyeshure uburuhuko bwiza, tubifuriza kandi ibikorwa vyiza mu mwaka w'ishure tugiye gutangura w'2024 ushira 2025, uzotangura nk'uko twabimenyesheje itariki 16 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka. Murakoze.